Bhfuil tú ré go cheart Corpoideachas? Well, aire de hasa, camúid mu téine héamh suas. Mar sin tumid a go le lúba síos cosú le síolbeg. Síos aníisiol, agus tumid a go le fás, cosú le blá. I níos agus síad amach amha. I réist, síos íisiol, síos head a rugade, beg bídeach agus I níos a fás. Agus síad amach. Bhuiad amháin eile. Síos íisiol, síos leat, agus I níos. Ítach. Is caman na cosa héamh suas. Tosa mu leis na rútíní. Croch cos amháin, ná tit, agus cas an rútín. Hían, a dó, a trí, a ceathair, a cúig. An stró eile, a hían, a dó, a trí, a ceathair, a cúig. An chos eile. A hían, a dó, a trí, a ceathair, a cúig. An stró eile. A hían, a dó, a trí, a ceathair, a cúig. Leis na glúne, siad le taobhain. Crom síos agus hímpel. A hían, a dó, a trí, a ceathair, a cúig. An stró eile. A hían, a dó, a trí, a ceathair, a cúig. Agus rud amháin focaí na curógaí. Timppel. A hían, a dó, a trí, a ceathair, a cúig. Agus an stró eile. A hían, a dó, a trí, a ceathair, a cúig. Nis, tá muid téite suas, tá muid ré chun léim a chatha. Nis, ceach I gahan duna léim? Well, sulla gahan tú léim, caithú bheith cinnte go bhfuil tú ná tuairlings go sábhailte. Mar sin, breanar seo. Má tá mis go léim a chatha, suas san air, nuair a hagam an nuas, cam a bheith cinnte, go bíon mo chud rútíní, mo chud glúne, agus mo chud corógaí sábhailte. Tá sé téite suas hain a fós, cam a cinnte go siad sábhailte. Mar sin nuair a tuairlím, tagam an nuas ar a gcuisio, crobab síos, bíon na glúna lúpaí, bíon siad licín ó scoilte, bíon na cromáin deas scoilte chomá agus na rútíní. Bhfuil sé sin ad? Ítach. Tá mu chun léim ár do chahanis. Ce go leor, cosa scartha go bheith gan? Crom síos, chur siar na lábha, brean na suas, snáit núil tú gur a ghail, agus cáda léim. Agus tuairling go sábhailte. Wachtú a sin? Tú mu a ríiste? Crom síos, lábha siar, brean na suas, agus cáda léim. Wachtú cid a rinne mo chud lábha. Bhí mo chud lábha tar cúnagam chu siad suas I ndéanach lom. Tú mu a ríiste? Crom síos, lábha siar, brean na suas, agus cáda léim. Agus tuairling go sábhailte. Nis, sin léim ard. Má tú gur léim adacha, tá sé mór an mar a chéile ach bhfuil cúpla difriocht an. Tásann tú, cosú leis I géad léim, crom síos, chur siar na lábha, ach an geamh seo, breanna amach rút, ná breanna suas. Agus ar a gcuí chéanna, tuairling go sábhailte. Bhfuil muid ré. Crom síos, lábha siar, agus breanna amach rút, agus cáda léim. Daire lom. Níl muid a ríiste? Crom síos, lábha siar, breanna rút, agus cáda léim. Fair play ghait. Nis tá sé námaid muid héine uairú síos. Dina muid mar rinne muid ag a tús. Go muid síos íseal cosú le síal. Síos leat, ar do rugade agus I níos a fás. Sin amach agus bhuiad amháin eile. Síos íseal, cosú le síal, agus I níos agus tú a fás. Ítach.